Wirabuye. Umviriza rero. Oh. Ubu ngomba sohora umuziki. Inde wewe? Eh. Ntacyo, ni ibyiyumviro by'umukene. Oh. Reka numvire. Je ndake. Ah, gasare. Wewe uzuritabira ngwe. Ngwe. Nanjye mvuga. W'abakene. Mix. Eh. Ah, none. None we niwe Uvuga ngo bita- E ni E R mix. Eh. Ivura. Eh. Kubabara. Eh. Ngwiyo wumva ushavuye ngo nyabikira kuri R mix. Urangiza umusazi. Aho nawe ukiguma wanika amenyo rwose. Wowe nta sauti yo kuririmba kubera Vuga wewe, vuga wewe. Vuga wewe uziwa. Erimix. Eh. Inagenza. Ni Subira mu tu. Wewe tega imiterenge nkatega imitigitigi. Eh, utajije mvuga. Okay, sawa. None wewe we kwagumye mvuga remix mix. Eh, ni ya mbere. Urumva? Ni Ni indirimbo ni amasohoro. Yitwa Ndabwiye remix. uzoyinkore. Eh. Kendi. Ken. Producer Kendi. Producer Kendi. Eh, urya n'umusani. Ah, wewe ndatega imikerenge. Ah, urumva umutsi. Ni umusani akora imiziki y'aba We are free. Oh, icyongereza nacibagiye. Okay. Mwaba muri Muramvya. Oh. Kujya kangahe? Nawe nzi. Kujya kinini. Oya, ni kujya kane. Kujya kane. None Eh, muhungu. Jewe umuziki ngomba kuwusaba kandi wenza gushyira mu tanu. Je ndi umudanseri icyo gusa. Eh. Icyo gusa je nzogutambira mu migo je mu gutamba. Watanze hehe? Ega ngomba nuguruza ishuri ryo kwigisha gutamba, kwigisha icongereza, uzoza uraza ndakwigisha. Watanze hehe? Banza umbwira amakundi watanze. Itimu yitwa Vuna Inzaro ya Vuna Inzara n'umuceri. Hariho itimu hariya yari ihari hariya hepfo mu bito. Mu bito hariya mu Eh, Rwanda. oya hapana mu mazi, mu Hajya bito. hamwe bagadika. Eh, Iyo niwe wahivugi. abantu baginira ubudasere bagadika. Niwe wahivugi. Eh. Aya ni amapirimusi. Aho ubu ni butoniya. Oya Ubu ntibwari ni uburyo. bukerenke. Oya ni ukuri nintuzeya na mamusiteri. Wewe kubera uba ku nkengera y'umwonga. Aho turaza kwibunura. Waje kuntuka. Oya sinagiye kugutuka. Je nagiye kukuyagira iby'umuziki. Nawe cita ngo akumbwira iby'ibiyeri. Ahantu nayifomora. We buragira turagira Basi reka nivugire niririmbire indirimbo na iyo wanje nifuza. Sindayigufasha. Urayimfasha nyine. Ndigunze sindayigufasha. Nzakugurira ubugori ntiyakugurira. Eh? Iyi mama. Sawa. Eniti. Eniti. Eni. Emixi. Eh. Nibiki ko witabira umengo dushaka. Urya mukobwa yimukiye muri urupangu ryari. Uyu. Iraba. Urya mukobwa yimukiye aha ryari. Sinari naravye. Werera uvuga kuririmba, ndirimbe wumve. Ndirimbe wumve. Ndirimbe. Bereka. We warasaze. Bereka itako. Ubereke ko uri umunyamugi. Turavuga eh eh. Wewe una discipline? Una discipline? Ndaritse, ndaritse. Abandi baraza n'abagore. Akagabo gaheheta. Ukuguru. Uriko uraduga. Urahiriwe icubahiro w'Amana. Abakunzi biba. Urakwiriye icubahiro. Zamura, zamura, zamura. Mbega amata ngo. Abakobwa nkaba nibo tuba turondera ariko tugaca turonka babandi basa neza. Bamwe usanga bafise amaboko ariko amafundo nk'ay'ubugoro. Ubu ntiwaravye neza. Ona. Ona. Irya ni vitamine y'abasore. Vitamine y'abasore. Ibyo nama nabibonye. Yo, ndakwise. Ndakwise. Hajya ni hahandi udafise apeti. Abandi barazana abagore. None hajya umugore wawe yoba amaze iki kuya? Yo, umugore wanje n'akadagara. We icyo uvuga rero ugomba umwirukane. Burya ahubwo nsize muhira yo. Mujya n'amarira yoyibagaza nawe. Telefone ya Android wariko urayiha abakobwa. Sinari bwamubone. Yo, umugore wanje afise ubuguru bwawe bwirabura irabyo John. None nk'urya n'umugore wawe wotorande. Notora uyo umugore wanje kazi n'akanyamanza. Yaragiye. Akamarayika. Era bico kirato kiri ngaho. Iki? Nakamarayika kuruta umugore wawe sa? Serie? Bari baje yo. Seri nawe ndakuvuga yuko uri mwiza, urumva? Uramukunda? We ndagukunda, nako mvuga yuko watevye. Nanye nanavuze ko ufise amaguru nka. Niyo mpamvu mwirirwa kwirigara umugabo wanje uza kumutora muza kugenda. N'uyu niwe ariko araraba uyu. Je nije nakwigisha inyigisho zo kuraba amatako y'abakobwa. Je navuze yuko asa n'umuhwe uyu. N'umugore wanje. Irigara mwishinga mwebwe mwirirwamwe nk'abandi bagabo murabutse ubundi ubuzima mukora mwebwe. Je sinaravye nagize nk'uko gusa amaso ni sinaravye n'ukurehe. Je sinabibonye. Nk'ay'inyamanza. Uyu niwe yabivutse. Yambwiye ngo yaraguhaye deni yakumenera kumara ngo nta nico umaze. Ndakupfuma. Papa nene haguruka. Seri nawe tuguma tuvye. Seri nawe nibiki. Oya sinaravye. Uramushavuje. Igihe cose umbesha. Sinaravyeyo. Sasa ijoro nguri mu bubare. Hama nakubaza rasiyo ngo Seri nukuri kw'Imana uyu niwe yaciye aguma azaraba je sinaravye. Abagabo nk'abo umuntu akwiriye kubigako. Bafise abagore nawe wenyene. Muriko muracanganira. Wirirwe guta umugabo wanje mu rugo ngo uyu nyene uyu niwe agumanyosha. Mugiye kumarigara. Aha ni mu rugo iwanyu. Ubu niwe agumanyosha. Ninde yasanze mu rugo? Ninde? Si waje kuntora. Manye na Seri je ntavyo nabonye nagumye mvuga ko uri mwiza. Nukuri. Nukuri je ndagukunda. Ukundana. Ukundana. Nene waramukunda niwakunda ukunda umugore wawe. Ukunda umugore atari wawe. Seri wawe. Seri wawe. Nawe umugore wawe. Nawe umugore wawe. Seri nukuri je ntavyo nabonye. Oya. Ego nisubiye muhira. Amajambo avuze arakwira umunsi sinkeneye. No kubona no mu maso iwanje. Yo, Seri oya yo. No change. Kubonye. Ni wewe. Wewe wumvise. Seri nukuri je no change. Wewe nyine si umwosha wa kicucu. Wewe nyine wewe wa kicucu. Seri manye nanyiruka nurungu urumva guma ruduteranya kugira ngo unyirukane. Nukuri. Je nawe yo je ndagukunda. Munkurikiriyo ngaha mu rugo. Munkurikiriyo mu rugo. Tugende ndabasanze nditwara. Nditwara. Ngenda kubwira zose ukuntu byagenze nukuri. Oya reka kurira. Je sishaka kusubira kurana Yakobo. Yakobo nawe shaka. Twigire twebwe. Isezeranya ko utazozogenda na Yakobo. Je sinzosubira ndanabibonye aho bazerekanye nzoca mumirire. Nukuri. Tugende abakobwa bo bimisi nabiyambika ubuji.